Василий Ширманкин Россиянь кедьчелькев мастерэнть раськень китнева эсь васенце невтемазо ютавтови краеведениянь од музейсэ. Тесэ керсицясь мельспаросо анок невтемс тееманзо, конатнень лангсо важодсь весе шкинеманзо перть. Вирь Тавласто эрзянь цёранть важодеманзо свал аштить неявикс таркасо республикань, весероссиянь ды раськеютконь невтематнесэ. Ниле иесэ эрямонь кись теезь содавиксэкс Николай Мастин эйкакшонь художественной школанть теицянзо марто. Ды теде мейле эйсэнзэ кирвазсь покш вечкема керсемань тевентень. Ней керсицясь содавикс Россиянь келес. Васенце эсь невтемань ютавтомась мастерэнть туртов алкуксонь покшчи. Тесэ монсень керсематне и од порань, и неень порань улить. И истя жо мон представляю рузокс ёвтасать эйкакштнень керсевкст, те кружоконь важодевксэнть. Мейле тесэ мон невтян музыкальный инструмент, те гонгипарь, те ксилофон, кальдима, кальцимат, вот, ну, утварь, те ковшт, кечить, мейле чамакст, парковой скульптурат. Василий Ширманкин видьксты, эрьва важодемась пек малавикс, эрьвантень путозь ламо вийть ды вечкема. Седеяк те ветямось малавикс секс, мекс чувто ланга керсемась тиринь раськень кой. Если традиция есть, если у нее есть люди, которые продолжают, значит, они будут жить еще долго, долго, долго. Поэтому вот все те изделия, экспонаты, которые представлены на сегодняшней выставке, они, наверное, должным образом показывают душу человека, который сегодня является юбиляром. Эрзянь керсицянть седейс токиця важодеманзо сеедьстэ невтневить Московонь, Санкт-Петербургонь, Саранонь ды ламо лия оштнэнь музейтнесэ. Эрьмезь Вирьтавлань чувтосто керсицянь вейсэндявксо покш тевтнень топавтоманть кис керсевксэнзэ невтезельть Финляндиясо, Венгриясо ды Эстониясо. Неень шкане, кода содатано, глобализациянь шкане, вот истят выставкатне как раз и невтить, что минек раськенть сюпавчинзэ, коензэ кирданзо, культуранзо. И истят выставкатне, аволь ансяк Василий Григорьевич Шарманкинэнь, а лия раськень истят теевкстнэнь, кедь-теевкстнэнь выставкатне невтить, что минек Россиясо эрить эрьва кодамо раськень ломанть и кодамо сюпав сынст культураст, коест кирдаст и теньсэ, арсян, сюпалгады минек Россиясь. Василий Ширманкин ламо иень перть важоди Саран ошонь 43 лицейсэ. Тонавтницянзо изнить покш пелькстамотнесэ, мезесь максы седеяк ламо вийть од важодемас. Ютавтовиця невтемаськак покш эскелькс шкинемань тевсэнть. Неть невтемакатне, конатне улить и кармить, неень шкатнестэ алтавить меремс футболонтень кармить алтавомо, пурныть весень, меельцесь остаткась, кода меремс, мезе кадовсь, минек велетнесэ весе пурнасызь, невтизь, невсызь, сынь эрявить неемс, и паряк киндяк прясы и несызь, эряви лездамс, эряви кепедемс те минек певтеме сюпавчи оймень, кедень. Раськень китнева невтемань анокстыцянтень седейшкавань поздоровт ды покш казнеть Мордовиянь кирдивийтнень ды шкинемань вечкицятнень пельде. Невтемась карми важодеме ковдо седе ламо. Секскак Мордовиянь эрицятнень ды инжетнень карми шкаст седе малавикстэ содавтомс чувтосто лия ёнов а молиця теевкстнэнь марто. Александр Данильчев, Максим Кияйкин. Кулят.